Kobo di sini mau mainin Holocure nih. Kobo kemarin udah coba sih sekali. Terus Kobo coba gacha, dapetnya sih kayak Lakovalsky. Pakai punya Kobo, gacha karakter. Ada Muna, Yofi, Risu, ada Oli, Anya, Rene ini yang baru-baru ya guys, Soloro. Terus nih ada gue. Gacha 2 kali ya, gacha 2 kali. Siapa tahu dapetnya 2. Debut. Bukan bener. Udah gua bilang. Let's go. Gacha pertama sangat wangi. This is what I call fate. Terus bisa beli lagi nggak? Dan siapa tuh dapat Zeta? Boom, shakalaka baby. Kaela udah, Zeta udah. Oloiro lengkap ya teman-teman. Saya menamatkan Oloiro. Terima kasih telah menonton stream ini. Bye bye. Enggak, canda guys. Oke, kita lihat ya. Ini HP-nya aku 60, 69, 70. Buset, kok gue rendah sendiri dah. Kok gak selembek itu? Awas spoiler ya nih. Wow. Weh, sah. Ih, lucu banget. Lucu banget kupu kuku kagak. Oh, sekarang udah mulai musuh baru. Pujian. Aku suka pujian. Untuk setiap 1 HP yang dipulihkan atau setiap detik tidak terkena damage, Kobo mendapatkan praise ketika bersama-sama. Aku sih bakal ambil pujian. Mengamuk. Saat diserang dapatkan 1 amukan maksimal 10. Dan Kobo memiliki kesempatan untuk memulihkan 10 sambil menciptakan teriakan keras. Hah? Teriakan yang keras? Hah? Teriakan macam apa nih? Ulti gimana caranya ulti? Shift, oke. Shift, wah, keren banget. Banjir. Keren. Wih, keren banget. Wah, meninggoy kalian semua. Underwater ya. Wah, ada unveil ini buat apa? Upgrade apa ya? Payung katanya payung upgrade ya udah. Wih. Ada suara kecipuknya, dengar nggak kalian? Tapi kok ada Bang Ujang memanggil 1 awan ya? Memanggil 1 awan. Ya, ini gue banget, gas. Kita panggil 1 awan. Wih, tuh awannya lihat gak? Wih, keren. Hujanin kalian nih buat viewer bandel. Makan nih. Cerot tuh airnya. Cerot. OP banget nggak tuh karakter Kobo Kanero? Let's go. Cerot. Ih, lucu banget sih ya. Aku suka. Boom, shakalaka baby. Yes, eat that water. Boom.